Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang wa ƀing sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai lĕ mơguah hrơi anai kơmơi mơđung tơlơi mơthưr kơ ană čar kơmar Dega ta lĕ ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi tŭ čang rơmang. Laih dơ̆ng tơlơi lu đơi tơlơi ta čang rơmang tơlơi đing tơdruă laih dơ̆ng ta thâo čruk jơlan. Anŭn kơmơi mơdah anai kơ tơlơi phrâo mă bruă ƀing pul mă bruă ƀôn kum. Yơh lĕ ruă rơwe kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna čar Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi ñu ngă pĭ pet. Laih dơ̆ng mơ̆ng ñu mă lŏn ala, laih dơ̆ng kơtư̆ juă ƀing pul đaŏ. Laih dơ̆ng tơlơi phiăn ană mơnuih ƀơi lŏn čar tơpơngư ƀu hmâo ôh. Anŭn anai kơmơi kiăng mơđung brơi ană ƀôn sang kơsem lăng laih pơñen abih bang bruă hơdră. Anŭn anai mơ̆ng thun blan anai yơh. Arăng hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Yua dah tơbiă mơ̆ng tơlơi lŏn ala mĕt wa. Tơlơi đaŏ Yuan pia là chỉ có một phần đôč. Yua hăng lŏn ala yơh ană ƀôn sang rŭng grăp hrơi mông. Yua lŏn ala yơh ană čar kơmar ta phŏng tơlơi soh Yuan ĭt ră djăp anih, djăp čar, djăp tring kơ bruă lŏn ala Yuan mă. Anŭn kơmơi dŏ anih ta hĭ ƀôn kơbơi mĕt wa ah. Kơmơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơdah đĭ hră mơar. Laih mơdah đĭ kơ tơlơi video, laih mơit mơ̆ng tơlơi mă bruă ƀing ƀôn kum, laih dơ̆ng lu pul mĕt wa khua mơduôn đaŏ mơi mơit mơ̆ kơ ñu kiăng thâo, laih nao ur krao đa, đa nao mơit văn phòng anai văn phòng adih, thâo tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta anai lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip ta. Yua anŭn mơi tŭ ngă mĕt wa ah. Anŭn lu mơnuih ƀing kơnuk kơna Yuan lĕ ñu mơdưm asâo dăng ană ƀôn sang Dega ta mơ̆ dăng tơpô Jrai tơpô pơngă dăng tơpô. Yua mơi pơhiăp anai yơh ñu lĕ, ƀu dưi mơnuih ƀôn sang tŭ čih anih tơlan ƀu dưi nao čar tač rơngiao. Yua mơi pơhiăp anai yơh, yua ană plơi pla ta kơnap. Yua mơi pơhiăp anai yơh, ană ƀôn sang ta rŭng ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn hiư̆m pă mĕt wa, ñu huĭ biă mă abih bang hơdră kơmơi mơdah anai. Yua kơ ñu huĭ, ñu huĭ tơm mơi ngă anai lĕ ƀu hmâo đuč đač. Kơ đei lĕ hmâo ai mang ôh, tơm hrăm ar mơi pơit ƀing rơmă bruă anai, ih lăng laih mơi hmâo video anai. Anŭn ƀing tơlơi tlah kơđi, tơlơi črông sai bruă, tơlơi mơthưr mơ̆ng pă ñu ƀuh. Čê kơmơi dŏ tơngah lan anai, mơi hmâo tơlơi pơhing, mơi brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo, mơ̆ng pă hmâo, tơbiă mơ̆ng ană ƀôn sang ta dih. Ană ƀôn sang ta hmâo video, hmâo rup, hmâo anăn, laih hmâo tơlơi rup ñu mơit tơ kơmơi, mơi phŏng. Tui anai, tơdah ƀu hmâo ană ƀôn sang Dega, ta ƀu hmâo, ta hmâo lŏn ala. Ƀu hmâo ôh kơ tơlơi Yuan čăm piêng, ƀu hmâo ñu mă krư̆, ƀu hmâo lu ta ñu asat ană ƀôn sang, mơi hmâo kăt hmâo tui ngă lăm mơ̆. Yuan pĕ ană ƀôn sang sang, mơi hmâo tơlơi hing. Mơthưr kơ ană ƀôn sang sem lăng. Đa kring Dak Lak, đa Gia Lai, đa Dak Nông, đa Kon Tum, đa Phú Yên, đa Dak Tô, đa đơ. Lu anih yơh. Mơi mơdah abih bang hmâo kơ pơsat đôč. Anŭn mông anai mơi bơni ƀôn sang ih sem lăng tơlơi video mơi ruă rơwe, brơi ih ƀuh kơ tơlơi dŏ ruă rơwe. Arăng ƀuah kơ dŭm kơnuk kơna Yuan tơlơi kơpĭ kơpet ană ƀôn sang Dega ta pô. Laih dơ̆ng ñu nao ƀơi anăp arăng ñu lĕ ngă hiam tŭm klôm laih ñu lĕ. Hiư̆m pă tơlơi ngă hiam, anŭn mơi brơi ih lăng. Của pháp luật. Tuy nhiên thì có thể nói nếu mà không có sự tồn tại độc lập của một hệ thống tư pháp thì rất là khó để biết được liệu công lý có được đảm bảo hay không. Điều quan trọng ở đây chúng ta xem là với những cái khuyến nghị của Ủy ban chúng tôi thì chúng tôi sẽ coi đây là một cái lời khuyên cũng như là một động lực để cái quốc gia đó tiến nhanh và phát triển nhanh và nhanh hơn so với những thời điểm quá khứ như thế nào. Đây là một cái điều hết sức quan trọng, và đặc biệt là những cái thông tin mà Việt Nam đưa cho ủy ban thì cũng đóng vai trò hết sức quan trọng, không chỉ cho ủy ban mà còn các quốc gia khác. Cuối cùng là có một ý kiến cuối cùng. Tôi cũng muốn bổ sung về vấn đề thông tin đối với đồng bào dân tộc thiểu số. Việt Nam thì cũng nói về rất nhiều những cái công trình phát triển quốc gia và rằng là họ đã được bồi thường. Vậy thì Việt Nam có thể đưa cho một số những cái ví dụ cụ thể nào về việc bồi thường cũng như là các cái cơ chế mà Việt Nam đã nói ở trên thực tế hay không để ủng hộ họ, cũng như là các cơ chế để họ có thể kháng lại những cái việc thực thi của những công trình đó, bên cạnh đó là liệu những cái cơ chế đó thì cũng đã được là thực hiện trên thực tế hay chưa, và có cơ chế nào giám sát bồi thường, ƀôdah hiư̆m pă tơlơi bồi thường, cơ chế ñu mă bruă Đảng Cộng sản Việt Nam čih kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng ƀing tơpul mơnuih djai ret, tơlơi hơdip ñu hiư̆m pă lĕ, cuối cùng thì đoàn đại biểu Việt Nam thì cũng đã nói về là Việt Nam hăng tơlơi ñu dah, tơlơi ră anai hiư̆m pă hăng tơlơi kơ cũng như là quyền của tất cả mọi người. Tuy nhiên tôi cũng muốn lŭm ta kơ tơlơi ta ƀuh hơdră, tơlơi ñu dŏ đuh hăng tơlơi thông tin, tơlơi pơhing kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng ñu dah, hiư̆m pă việc các cộng đồng về tín ngưỡng và tôn giáo thì cũng khám phá rất là nhiều những bạo lực này. Và vậy thì liệu có bất cứ những điều chỉnh nào của luật tôn giáo không để cho luật có thể phù hợp hơn với điều 18 của Công ước ICCPR? Bây giờ tôi xin dành lời cho ngài trưởng đoàn của Việt Nam. Ngài sẽ có 5 phút, ngài có thể trả lời cho các câu Anŭn yơh, phái đoàn của Việt Nam arăng dưm hmâo 5 mơnit kơ tơlơi yet lĕ. Mơnuih sa lĕ ñu arăng brơi ñu mơdah tơlơi tự do thông tin, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn tự do tôn giáo, laih dơ̆ng mơ̆ng djơ̆ mơ̆ mơ̆ng điều 18 kơ tơlơi thực thi kơ bộ luật anŭn, ñu ngă aka. Anŭn yơh ñu brơi tơlơi phái đoàn Việt Nam kơ tơlơi yet lĕ biă kơ tơlơi tự do tôn giáo vì nhân quyền tại Việt Nam, đặc biệt những người dân bản địa như người Tây Nguyên, dân tộc thiểu số ñu yap. Tơlơi anŭn hiư̆m pă, ră anai ană mơnuih dân tộc thiểu số hiư̆m pă tơlơi hơdip tui, tơlơi đaŏ ñu, laih tơlơi hơdip ñu krăp hrơi mông, laih tơlơi wơ̆t tơlơi lŏn ala, kơ ñu pô hiư̆m pă yơh, ñu lĕ. Anŭn sơkai phái đoàn Việt Nam kơ tơlơi yet lĕ anai, tơlơi sem lăng. Câu hỏi vừa qua hoặc là ngài, và sau đó thì ngài sẽ có phần phát biểu bế mạc. Thế là rất là không fair, thì tất cả chúng ta đều là dân luật. Có 15 phút, ông dùng 10 phút, 10 phút hỏi, xong để chúng tôi 5 phút trả lời, rất là không fair. Thì tôi chỉ nói như này, chắc là tôi đề nghị là các thành viên của đoàn Việt Nam thì tôi thấy là nhiều câu hỏi tập trung đến vấn đề người dân tộc thiểu số và tôn giáo, trả lời tập trung hai vấn đề đó, nó được ngay tại đây. Còn những cái gì mà nó chúng tôi có thể trả lời bằng văn bản. Thì 5 phút thì trao đổi cái vấn đề pháp lý, tất cả chúng ta đều luật sư thì đều rất hiểu, không thể để làm rõ với nhau. Xin mời các cái vấn đề liên quan đến người dân tộc thiểu số, các cái quy trình thủ tục đối với cái dự án lớn, khi mà xây dựng ảnh hưởng đến quyền người dân tộc và các cái cơ chế bảo đảm quyền. Thì những cơ chế bảo đảm quyền thì tôi nói lại, tất cả cơ chế bảo đảm quyền được áp dụng cho tất cả mọi người bình đẳng, không có phân biệt là người dân tộc nào. Thì các quý vị chưa hiểu pháp luật Việt Nam thì tôi muốn khẳng định lại như vậy. Các cơ chế tôi nói, khiếu nại, tố cáo, khởi kiện và tất cả cái gì đó đều là áp dụng chung cho tất cả mọi người. Thì tôi nói như vậy để chúng ta cùng hiểu. Bây giờ là chắc là Ủy ban dân tộc có cái thông tin thêm về mấy cái ý đó. Ủy ban dân tộc, tơlơi yet lĕ dơ̆ng. Vâng, cảm ơn các câu hỏi được sự quan tâm thêm. Đây, mă bruă Ủy ban dân tộc này. Thì đối với cái câu hỏi có liên quan đến việc xây dựng luật dân tộc thiểu số. Xây dựng luật dân tộc thiểu số, bây giờ. Đây, ñu dah, hăng tơlơi biă anai ƀu mă bruă. Thì cái việc xây dựng luật dân tộc thiểu số trải qua một số năm gần đây, với nhiều tên gọi khác nhau, nhưng khi mà chúng tôi đưa ra một cái tên gọi là luật dân tộc thiểu số thì hiến pháp cũng quy định, hiến pháp Việt Nam thì quy định là mọi dân tộc thì đều có quyền bình đẳng. Thế nếu mà chúng ta có một cái luật Tơlơi bình đẳng dân tộc Việt Nam là đều bình đẳng vậy. Đây, ih lăng yơh, tơlơi ñu pơhiăp ƀơi anăp arăng hiăp đối với người dân tộc đa số. Do vậy là Quốc hội cũng như là Chính phủ cũng nghiên cứu và có rất nhiều tranh cãi về vấn đề này. Và chính vì vậy, trong thời gian qua, Ủy ban dân tộc cũng lại tiếp tục nghiên cứu cùng phối hợp với các bộ ngành, các địa phương để nghiên cứu, và đến thời gian gần đây nhất thì đang xây dựng một cái đề tài là nghiên cứu cơ sở lý luận và thực tiễn nghiên cứu cơ sở lý luận, tơlơi hỗ trợ và phát triển vùng dân tộc thiểu số và miền núi. Bởi vì chúng ta thấy có một cái khoảng cách cần phải ngày càng khép dần giữa cái sự hội nhập trong cái môi trường hội nhập. Và chính vì vậy mà các cái cơ quan quản lý công tác dân tộc ở Việt Nam luôn luôn trăn trở cho cái việc là phải xây dựng cái luật để hỗ trợ thêm cho đồng bào dân tộc thiểu số. và khép dần khoảng cách. Kiăng xây dựng thêm hỗ trợ luật cho dân tộc thiểu số. Và tôi xin báo cáo về cái tiến trình, ƀu hmâo bình đẳng ôh, hiư̆m pă lĕ hỗ trợ luật, luật ñu thâo mơ̆ yua. Luật lĕ luật, luật rừng, luật ană ƀôn sang. Và dự thảo đề cương chi tiết về cái luật, gọi là luật hỗ trợ phát triển vùng dân tộc thiểu số và miền núi. Theo như kế hoạch. Ôi, cái này nao là luật quan hệ ñu trả lời bây giờ. Từ tháng 4 đến tháng 6 hiệp nhập câu ra lệnh như lệ. Đang yêu cầu tơ ñu kiăng giải thích về luật Đảng Cộng sản Việt Nam ứng xử người dân cơ mà. Samơ̆ tơlơi anai hiư̆m pă, ƀu hmâo ứng xử người dân, luật ñu lĕ luật ñu mă, luật ñu tâo ană ƀôn sang lĕ. Công tác dân tộc vẫn chưa đủ mạnh để mà cơ quan công tác dân tộc tiếp tục hỗ trợ cho đồng bào dân tộc thiểu số. Chính vì vậy, từ chỉ đạo của chính phủ cũng như là sự quan tâm của lãnh đạo cơ quan công tác dân tộc thì với các thành viên rất giỏi của Ủy ban Công ước về lĩnh vực này. Thế nhưng mà từ kinh nghiệm của tôi thì cũng thấy để hiểu được một hệ thống pháp luật nước ngoài luôn luôn là thách thức đối với tất cả các luật sư, kể cả luật sư giỏi. Nên đoàn Việt Nam chúng tôi trong 2 ngày từ hôm qua đến hôm nay thì cũng rất là mong muốn chuyển tải để thành viên Ủy ban Công ước hiểu được những cái sự tiến bộ và cái hệ thống pháp luật hiện nay của chúng tôi đang áp dụng là gì. Và trong cái bài phát biểu của tôi ngày hôm qua đã nói, nó đã có một bước tiến rất là dài và sự phát triển nó là rất là nhanh chóng. Và có thể nói là những cái cập nhật nó cũng làm cho chúng ta đôi khi cũng thấy là rất là khó khăn. Thì chúng tôi cũng đã có cố gắng thông tin trả lời tất cả những cái gì mà thành viên Ủy ban Công ước nêu. Rất tiếc là đúng là thời gian nó không được đầy đủ để chúng tôi có thể trả lời một cách nó đầy đủ, đúng với cái tinh thần bằng biên bản của hội thoại. Thế nhưng mà tôi cũng hy vọng là hôm qua cũng như là hôm nay 49 điều kiến nghị rằng kiăng thực hiện, hiểu được đúng hơn cái bức tranh, những cái sự tiến bộ và cái xu thế phát triển, cũng như cái mong muốn cam kết của chính phủ Việt Nam. Yua anŭn yơh tơ ƀôn sang ih hmư̆ laih abih bang bruă hơdră kơ tơlơi ñu pơhiăp ih ƀuh mơ̆. Bộ luật ñu vì dân tộc thiểu số ñu brơi bơnai hiăp, bơnai hiăp anai hiư̆m pă. Trả lời ngược kơ bruă hơdră kơ tơlơi arăng ñu ta kiăng arăng kiăng ñu lĕ dah bruă ñu thực thi anŭn. Samơ̆ ñu mă tơlơi luật thực thi anai lĕ, ñu lĕ kiăng ta brơi hrăm thim, lĕ phiăn dơ̆ng lĕ pơhrăm kơ ană ƀôn sang, ñu yua dân tộc thiểu số. Yua dah dân tộc thiểu số ră anai lu ka ƀu thâo krăn tơlơi phiăn ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, ruă ruai čih tui anŭn, bơni ta ƀă anih pơplai, kâo hơ̆k ih sem lăng, tơlơi tơlơi anai mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang, kâo ih kah pha lu mơnuih thâo, kơ tơlơi mơ̆ng tơlơi anai, kâo ih bình luận gŭ, mơ̆ng mơ̆ng lĕ lĕ, dah kơt ih ƀuh, djơ̆ laih, ƀôdah ka ƀu djơ̆ ôh, ƀing ih bình luận gŭ mĕt wa, tơlơi čun kơ mơi, mơ̆ng lĕ lĕ. Bơni ta ƀă anih pơplai.